Con. Thank you.
Good.
Gracias.
No.
Man, masyo, tinuon ka. Kaya sa balimagod mo ang Oi! Oi!
manggo ni ano ang gamit dili na correct magdidikit ko ala kira ni correct ba Thank you.
Thank you.
Seven. Naman diri. Shot. Sure na, sir. Oh, foul. Penalty na. Okay.
What?
7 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